Иԥшӡоу, иссиру, ишәҭышу ашьхатәыла иԥсалоуп ауаҩытәыҩса есымша. Дрызхьаауеит уатәи акаҵәарақәа, аха уахь ауаҩы дхазгало амҩахәасҭақәа аҩада аҳаракырахь рхы хоуп, уи ашьҭыхра мариаӡам, зегьы ирылшаӡом. Амала, знык ауаҩы данызхала, уахь ихалоит иԥсы ҭанаҵы. Абри шьхатәыла иаҩызоуп апоезиа адунеигьы. Уигьы зегь рҟны аҽаанарҭәӡом, аха зыҟны аҽаанартыз ауаҩгьы есымша ихалоит апоезиа адунеи ссир ашҟа. Апоезиатә дунеи ссир ззаатыз апоет, ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, апублицист, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩы Гәыргәлиа Борис Алмасхан-иԥа иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амш аҽнынӡа дхьамҵкәа данын, данқәыԥшыз ҽнак зны дызнылаз апоезиа амҩа. Ианаамҭоу иҳәоу ажәа иалшоит мцада иаршыр аӡы, ишиҳақәу ауаҩы данцәажәа, гәырӷьаҿҳәаша итуеит аԥсӡы. Ажәоуп изырбгоу атәыла, ажәа иалшоит уи еиқәнархар, ажәа зҳәаз ирԥхазар гәыла, аԥсы даргылоит иаҭаххар. Анцәа шәҟәаҿгьы иҳәам баша, ажәа шакәҵәҟьоу инцәоу. Дуаҩыҵәҟьазар анцәа иаша, анцәа дуаҩуп уаҩҵас даншоу. Аха ауаҩытәыҩса дынцәазтуа, анцәагьы дуаҩны дҟазҵо, ажәоуп анцәақәа зегьы нцәазтуа, ажәа анцәагьы игәы ҟазҵо. Џьашьатәума ажәа хатәра, са сашәҭазар сыҽкынҵо, ажәа уаҩы дынцәазтуа, ажәа анцәа дуаҩны дҟазҵо. Апоет Гәыргәлиа Борис диит 1935 шықәса рзы Кәтол ақыҭан Ачаа рқыҭ ҳәа иахьашьҭоу аҳаблаҿы. Иаб Гәыргәлиа Алмысхани иан Амҷыԥҳа Татианеи ааҩык ахшара рыман, зегьы дреиҳабын Борис Алмысхан-иԥа. Ҳара ҳани ҳаби ааҩык ахшара рыхшеит. Борис зегьы дҳаиҳабын. Са исгәалашәоит, убри иҟан аамҭак, Борис диит, иара ус иҳәо сеиҳәахьеит, иҳәо аҩны исаҳахьан. Иаҳәшьцәа аӡә диит, ҩыџьа иит, ахԥатәи Дина диит. Иҭахын аԥшьбатәи ахшара иани иаби ироуаз, значит, дыҷкәыназарц иҭахын. Маиа диит. Ус иҳәон, значит, абри аԥхьаӡа иарҳәеит дыҷкәыноуп ҳәа. Деигәырӷьан дшыҟаз акәымкәа, ҳауак, ҳҭынхак, хьаас иҟоумҵан, уи дыӡӷабуп, аха аӡӷаб иаҳагьы деиӷьуп ҳәа иалҳәеит. Акгьы имҳәаӡакәа адәахьы днавалан, сышҵәуоз сақәыркит, иҳәеит. На, абас дыҟан, нас сара сиит, уи деигәырӷьеит, ҳәарас иаҭахои, са сышьҭахь Даур диит. Даур ишьҭахь Мактина диит, ажәакала, ааҩык ахшара ҳани ҳаби ҳрааӡеит. Рџьабаа рацәазар акәхарын, зегьы-зегьы мҩакы-мҩакы ҳанырҵеит. Амҩа ҳазнырҵаз, видимо, ҳаргьы, значит, ҳацәгьамкәа ҳшьаҿақәа ихаагазар акәхап. Сара сагрономхеит, Даур дҳақьымхеит, иара джурналистын, дырҵаҩын. Борис убыс дыҟан, абри ҳаҩнаҭаҟны имҩасуаз, иааҟаҳҵоз зегьы-зегьы ҳани ҳаби, абри рашьа еиҳабык иеиԥш, значит, рашьеиҵбык иеиԥш, рыҷкәынцәа рыхшара реиҳаб иакәмызт, убырҭ аԥхьа иацәажәон, егьин, угәы ишԥаанаго ҳәа иаҳәан, имнение еилкааны, нас ҳара ҳахь имҩаԥыргон абри рпроблемақәа. Абри аԥсуара зегь раԥхьаӡа иргыланы дагьацныҟәон, иагьныҟәигон. Ҳара ҳаншьцәа МҷАА роуп. МҷАА нас қыҭак ыҟоуп, ижәдыруеит. Ацәгьа ыҟоума, бзиа ыҟоума, са исгәалашәом Борис џьара акы дагхахьан ҳәа. Аҟәантәи даауан, уара абна иахьа ачара рымоуп, иуаҳахьоума, егьума? Исмаҳаӡеит, уара. Са исаҳаит, аха иуарымҳәазаргьы, ма иумаҳазаргьы, егьаурым, ҳахәҭоуп, ари ҳаншьцәа роуп. Ҳара ҳаншьцәа гәакьақәа ракәӡамызт, аха ирыхәҭоуп, ҳцароуп ҳәа. Ҳаиццон, ҳаицаауан, значит, аҵыхәтәанынӡа. Нас ачеиџьыка бзиа ибон иара, значит, уа дахьнеиуа, ма Толбашьа ныҟәигар акәын, мамзаргьы диватәаны, значит, аҭшәара ирыԥшӡар акәын. Ацәажәашьа идыруан, аԥсуара бзиа, абри акәамаҵамақәа зегьы-зегьы Борис даара инапы иқәыргыланы, ихы иқәыргыланы амҩаԥгара егьилшон, егьидыруан. Нас Борис убыс, ҳани ҳаби нас аҵара ҳдырҵар рҭахын, егьин, значит, ҳаргьы ицәгьамкәа ашкол ҳалгеит, егьит, мҩакы ҳақәырҵарц егьырҭ. Са исгәалашәоит, Борис симаны, Ҟәбантәи ақыҭанхамҩатә институт, усҟан институт, уажәы университетуп. Значит, убра сигеит. Аекзаменқәа салагаанӡа мышкы-ҩымш дыԥшын, ҳәарас иаҭахуи, нас дааит. Сҭалан сааит, ҳцеигәырӷьеит, егьит, ус сирманшәалеит ажәакала. Даур убыс иҟалеит, 6 шықәса анихыҵуаз ашкол дҭалеит. 16 шықәса ихыҵуан, 16, 17 дҭалан, нас уи иҵаӷан, иара дхәыҷын, ахәыҷԥшра иман, диманы Львов дцеит, амедицинатә университет дҭеиҵарц. Дҭеиҵарц закәи, иара дҭалар акәын. Ус иара ахәыҷы цәгьамкәа аҵара иҵон, ақыҭа школ ауп дзылгаз, аха апредметқәа зегьы-зегьы еиԥшны идыруан. Иара аматематикақәа цәгьамкәа идыруан, химиа цәгьамкәа идыруан, биологиа, в общем, ажәакала, убри аҭалара азыҳәан дманшәалахартә еиԥш дыҟан. Дҭалеит. Данаа, ихала дааит. Ҳан данымаз рыцҳа, схәыҷы дамоуга ҳәа диазҵаауеит. Зегьы дреиҵбын Даур, зегьы абыжьбатәи иакәын, ҳаҳәшьа еиҵбы дыҟан. Аинститут аҭалара даҿуп, дҭалар даауеит, уанӡа уа дыҟоуп, егьуп ҳәа. Ибыкәу, иасоуҳәаруа, нан, ибыкәу, лҳәан. Львов ахьӡуп, абас Украина, абри амраҭашәаратә Украина аганахьоуп, Польша иазааигәоуп, егьуп ҳәа абас лаиҳәеит. Ус лҳәеит, лылаӷырӡқәа аахажжылеит. Нан, ари дзыцааӡаз уара дурӡырц азыҳәан аума ҳәа иалҳәеит. Гәыргәлиа Борис алагарҭатә школ далгеит иара дахьиз иқыҭаҿы Кәтол. Анаҩс, гәыԥҩык иҩызцәеи иареи ииасит Тамшьтәи абжьаратә школ ахь. Апоет Тамшьтәи ашкол ицалгаз иҩызцәа аӡәырҩы иԥсҭазаара зегьы аҿы ацәгьеи абзиеи ицеиҩызшоз ҩызцәа бзиақәаны ишицыз иаанхеит. Борис рыцҳа иареи сареи нас ҳаиқәлацәан, мышкы ҳиит, шықәсык ҳиит, мышкы ҳиит. Ари иаб Алмысхан рыцҳа ус сеиҳәеит, баба, шәара шәеишьцәоуп, иҳәеит, бзиа шәеибабала, иҳәеит, шәара мышкы шәиит, иҳәеит. Исхашҭӡом убри. Борис Тамшь ашкол саниас, иаргьы Тамшь аҵара иҵон, шықәсык саԥхьа далган Қарҭҟа дцеит. Ашьҭахь сара Аҟәа сналга, Аҟәа сааит, ашьҭахь Аҟәа саналга, Кәтол ҩышықәса аус зуан, иара амцабз аҿы аус иуан. Нас Аҟәа аспирантурахь дцеит, уа аспирантура дшыҟаз, иаргьы уа аспирантура днеит, ҳаинститут аҿы аспирантура дҭалт, адырҩашықәсан. Адырҩашықәсан акәу, адырҩахашықәсан акәу сгәалашәом, сара аԥхьаӡа сҭалеит адунеи зегьтәи алитературақәа ринститут. Џьабаа дуӡӡа збеит, акаамеҭ схызгеит, аха усгьы сҭалт, срыцәҭалт. Адырҩашықәсан Котик Ҵнариеи Артур Аншбеи, урҭгьы бааԥс шәаала, аспирантура шәҭалар шәҭахӡами сҳәан, даргьы ргәы иҭан, убырҭгьы неин уагьы ибзиахәха иҭалт. Адырхашықәсан Борис днеин, уа уажәшьҭа ҳшьапқәа ҳаххьан ҳара, бзиа ҳарбон, уа ус аҵара ахьаҳҵоз ҳабацәа аҵарауаагьы рзыҳәан ҳаргьы хәыҷык иаҳҳәоз ылнадон, Борисгьы дҭалт. Уагьы хԥа-ԥшьа шықәса ҳаицыҟан. Данаагьы иара ауниверситет аҿы аус иуан, сара ара аус зуеит, аха нас аишьцәакра бзиа ҳаибабон, пату еиқәаҳҵон, улахь уџьымшьоуп ҳәа сеимҳәацызт, улахь уџьымшьоуп ҳәа иасымҳәацызт. Борис рыцҳа даара дуаҩы разын, даара дуаҩы цқьан, дуаҩы иашан. Дызусҭазаалакгьы сара исгәалашәом абри ауаҩ. Аӡәы игәамԥхоз иакәзаргьы, иҽеимыз иакәзаргьы, ишьҭахь дунеихаан жәахәак имҳәаӡацызт. Иеиҳәозар иҿаҿы иеиҳәон. Дыбзиазаргьы ибзиара иеиҳәон, дыцәгьазаргьы ицәгьара иеиҳәон. Абас аҟазшьа иман. Жәаа-шықәсатәи ашкол салган, сааит Тамшь, Тамшь абжьаратә школ сҭалт. Чаа рқыҭантәи, Кәтол ақыҭа аҳабла Чаа рқыҭ, уа саҳәшьа лҿы сыҟан. Абри Ҷаҷала абна ҳалсны ҳцон. Терент Ҷаниа, Гиви, Миқа, Вова Агрба, Борис Гәыргәлиа, Вала Сақаниа, абас ҳрацәаҩны, Хәыхәыт Аҳашба, абарҭ зегьы абри абна ҳалан 4 километрак Ҷаҷала ҳәа шьҭоуп, абнара аҳәынҵәара, амра ԥхозаргьы аҳәынҵәа аҟан абнаран, ҳалсны ҳцон, ҳазлацәажәоз Борис иоума, даҽаӡәума, абни ақырҭуара ахьаҳҵоз, аԥсуара ахьыҟамыз абри ҳгәы икылхон, убысҟан иаҳҳәоз, ҳазлацәажәоз азҵаарақәа, аиаша уҳәап, уажәтәи ахәыҷқәа ус иазхәыцуеит, егьырҭ ҳәа сгәы иаанагом, абни ҳгәы икылхуаны аԥсуара абаҟа иахьыҟаз. Борис иара зегь раԥхьаӡагьы ипатриотизмра злааирԥшуаз, игәы иамыхәаз иаразнак имҳәар ауамызт, ус дыҟан. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Кәтолтәи ашкол ахь ҳаицныҟәон Борис Гәыргәлиеи сареи. Иара ҩышықәса рыла деиҳаны ашкол дҭан, сара сеиҵбын ҩышықәса рыла. Ҽнак зны амҩан сааникылан ус дсазҵааит: уара ажәеинраалақәа уҩуеит ҳәа саҳаит, акы усзаԥхьар сҭахуп ҳәа. Ажәеинраалақәа ҳәа акыр зыҩуазма, ус акы анысҵалон, фба рҿы акәын сахьтәаз. Аха убысҟак иуаҩышьа бзиан, иҟазшьа бзиан, инаалашьа бзиан, сааиргәыбзыӷын изыҩқәаз ажәеинраалақәак срыԥхьеит. Иара ицәгьоуп ҳәагьы имҳәаӡеит, ибзиоуп ҳәагьы имҳәаӡеит сажәеинраалақәа, аҟаԥыҳәа иарҭмаҟ дынҭалан, иааҭиган даԥхьеит ажәеинраалак. Иара иажәеинраала саназыӡырҩ, сара сзыԥхьаз ажәеинраалақәа сгәы рыхшәеит. Избан акәзар, иара иаҳа дрыԥхьахьан, иаҳа дырзааигәан. Борис Гәыргәлиа данхәыҷыз инаркны ажәеинраалақәа иҩуан. Бзиа ибон ажәлар рҿаԥыцтә-ҳәамҭақәа. Аизара ыҟоума, аиԥыларак ыҟоума, зехьынџьара днеины дырзыӡырҩуан, ажәақәа изымдыруаз аниҵон, насгьы иара ижәар, арбеиараҿы ацхыраара дуӡӡа илҭон иан. Уи дамҷыԥҳан, џьгьардатәын, ибзиаӡаны аԥсшәа лдыруан, аҭаацәараҿы ахшара рацәан, аха абри иаҳа лымкаала аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа литература дашьҭан. Борис Гәыргәлиа иҭижьит раԥхьаӡатәи ишәҟәы. Абри ишәҟәаҿы оумашәа иубаша абарҭ реиԥш иҟоу ацәаҳәақәа рыла далагон. Сара иахьоуп ацәажәара саналага, дагьсхымцәажәаӡац макьана аӡәгьы, ишәасҳәаша сыман иахьоуп саныҟала, исҭахуп аҩызцәа шәысзыӡырҩырц зегьы ҳәа. Абри алагьы иубоит иара акы илҵран дшыҟаз. Абжьаратә ҵара даналга, Борис Алмасхан-иԥа дҭалеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет. Уи далгеит ажурналист изанааҭ иманы. Уантәи Аԥсныҟа даныхынҳә, раԥхьаӡа аусура далагеит ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аҿы. Аха ԥыҭрак ашьҭахь иара дцоит Москваҟа. Уа дҭалеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу Горки ихьӡ зху адунеитә литература аинститут аҿы аспирантура. Ари далгеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ иманы. Аԥсныҟа даныгьежь, аусура далагеит аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аҿы. Анаҩс ари аинститут ҳәынҭқарратә университетны ианыҟала, иара уа дырҵаҩын апрофессор ҳәа ахьӡ ҳаракы иманы. Акыр шықәса Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс дыҟан, ианашьан аҳаҭыртә ҳамҭақәа жәпакы, иман Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара. Сара сбызшәа рҿыҵакуп сышьхақәа сзыхшаз, урҭ адунеи ахаануп, уи акәхап изышлаз. Сара сбызшәоуп ирхылҵуа сырҩаш ҭрысқәа бжьыс, сара сқыҭақәа сыбла ихымҵуа, сыбзшәоуп ирхоу ԥсыс. Сара сыбызшәала ицәажәоит сыдгьыл, нас ишԥа? Сара сбызшәала игәжәажәоит сымшын ацәқәырԥа. Сара сбызшәала ицәажәом миллионҩыла ауаа, аха сбызшәала ицәажәоит зқьышықәсала ауаа. Иџьашәымшьан хатәы бызшәада, сгәеисыбжь цқьа ишәмаҳар, сан слааӡар хатәы бызшәада, иалшомызт сҿаахар. Схәыцрақәа рҿ, сыԥсҭазаараҿ сыцәа иалоуп, сыԥхыӡ иалоуп иахьатәи ҳажәлар рлахьынҵа. Сара сгәанала, ҳара иахьа еиӷьны ҳбызшәа ҳарҿиартә еиԥш, ҳмилаҭ культура ҳарҿиартә еиԥш, ҳмилаҭ хаҿсахьа адунеи иаҳарбартә еиԥш алшара ҳмоуӡац, аха иахьа иахьеиԥшҵәҟьа ҳара ҳшәарҭангьы ҳҟамлаӡац. Избанзар, иара ҳтелехәаԥшра уахәаԥшуазар, ҳрадио акәзааит, уахыки-ҽнаки рахь сааҭк, ҩ-сааҭк роуп ҳара ҳцәажәареи ҳаԥсҭазаареи атәы зҳәо, аԥсышәала изҳәо иҟоу. Егьырҭ зегьы-зегьы даҽаџьара иҳахәоит, даҽа бызшәак ала иҳацәажәоит. Ус анакәха, ҳара ашәарҭа ҳҭагылоуп, ҽнак иадамзаргьы, шәымҭак иадамзаргьы, ҳаҟазаареи ҳаҟамзаареи ҳарзымхәыцуазар. Ҳаҟазаара амаҵ ааулароуп. Ҳхәыҷы дҳааӡозар, ибызшәа ҳазхәыцроуп. Ҳҭаацәараҿы ҳбызшәа ҳазхәыцроуп. Ажәакала, ҳара ҳмилаҭ рҭоурых ԥшӡоуп, ҳҟазара ԥшӡоуп, иҳамоу ҳлитература ԥшӡоуп, ҳажәлар рҿаԥыц ҳәамҭақәа адунеи милаҭ дук ифольклор иаҵамхо иҟаҵоуп. Ҳара ҳаиԥш иҟоу абызшәа ԥшӡа змоу ауаа, абас еиԥш иҟоу абеиара ҟазҵаз, егьырҭ ҳарҟәыҵып, Кавказ хаҭа, абри ашьха еибаркыра уналагар, Аԥсны инаркны, Анапа инаркны, наҟ нхыҵ-аахыҵ иахьабалак ҳара ҳбызшәа, аԥсуааи адыгқәеи рбызшәа узымдыруазар, акгьы ҳәаӡом, ари адгьыл ҿаҳахоит усҟан. Избанзар, аӡқәеи, ашьхақәеи, аҭыԥхьыӡқәеи, амилаҭ ацивилизациа змоу, акультура змоу ауаа, ҳәарас иаҭахузеи, дунеихаан урҭ рыхьӡ рхырымхыроуп. Ҳа ҳхаан иҟан уи ҳа ҳадгьыл аҿы ианахырхуаз, аха уи аҩыза ҟамлароуп. Уи аҩыза ҟамлароуп, убри аҟынтә ҳара ҳбызшәа ыҟамзар, ҳара ҳбызшәа ҳара иҳамҳәозар, уи зҳәо ыҟамзар, убырҭ ашьхақәагьы ҿаҳахоит, аӡиасқәагьы ҿаҳахоит, ахьӡ ажәлар рымаӡамкәа инхо. Убри ҳазхәыцуазароуп ҳара есқьынгьы. Гәыргәли Борис ҳаԥсуа литература ажәа сахьаркырала амаҵ азиуан. Ирҿиамҭақәа ирымоуп аԥсуа цәаҩа, аԥсуа хәыцшьа, аԥсуа ҟазшьа. Апоет ихәыцрақәа, ицәалашәарақәа, ипоезиатә лаԥшҳәаа иуаажәлар рыԥсҭазаара иадҳәалан, ҩныҵҟала иныруан урҭ рхьаа, ргәала, ргәырӷьара, рылахҿыхра. Агәаҵантә ишаауа удыруа, иԥхаӡа, абзиабара рныԥшуа, ажәеинраалала дырзышәаҳәон урҭқәа. Ипоезиа арахәыцқәа ркьысуеит ауаҩра, агәымшәара, аламыс, аиашара, аԥсадгьыл абзиабара, уи ахьчара, аԥшӡара уҳәа ауаҩытәыҩса ицәаныррақәа зегьы. Иара авторс дрымоуп 30 инарзынаԥшуа ашәҟәқәа, инапы алакын аиҭагара. Иҭижьит «Аурыс литература аиаҵәақәа» ҳәа ашәҟәы. Икалам иҵижьит хыԥхьаӡара рацәала астатиақәа. Дрызҿлымҳан ажәлар рҿаԥыц ҳәамҭақәа, еизигон. Имоуп Ҭырқәтәылеи Аԥсни инхо аԥсуаа рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа ҳәа ашәҟәы, аԥсуа жәаԥҟақәа реизга. Аԥхьаҩцәа рнапаҿы инеихьеит ишәҟәқәа: «Анапыразқәа», «Амреи ауааи», «Сыгәҭыхақәа», «Аамҭа», «Ахрақәа», «Аныҟәашәа», «Ажәа ашәа арҿиоит», «Ахьаа», «Аԥсуа поема», «Арҿиаратә хаҿсахьақәа», «Сылҩаҵә ахьҩеиуа» уҳәа ирацәаны. Апоет аус иуан, ажәеинраалақәа иҩуан аҵыхәтәантәи имш аҽнынӡа. Иарбан жәларзаалак, дарбан уаҩызаалак, убри аҩыза димазароуп, ажәларгьы убас иҟоуп, аҵеи димазароуп. Исҳәап абас хәыҷык иаӷьны исҳәозаргьы, ауаҩы дхагахаргьы, ажәларгьы зны-зынла ируа рзымдыруа, иааилахаргьы зыдҿарҳәало, абас атәы шьаҟак ыҟазароуп, убри дреиуан, дреиуан акәым, иара убри аҩыза дыԥхьагылан Борис Гәыргәлиа. Са издыруеит, ирацәаны шәаргьы ижәдыруеит. Аԥсадгьыл абзиабара, аԥсадгьыл азы рхы шақәырҵо, аԥсадгьыл иаҭаххарак ишамеигӡогьы ҳәа ажәеинраалақәагьы, аҩымҭа бзиақәа зыҩхьоу ауаа, ражәа рус иақәымшәо ишыҟалазгьы ҳбеит. Ирацәаҩны ари ауаҩы зегь рыла ииҳәозгьы, ииузгьы, иҟаиҵазгьы, дзықәшәазгьы, лахьынҵалагьы, иара ихаҭала, иара ихы зықәиршәазгьы, зегьы-зегь ааидкыланы уахәаԥшыр, еилшәара зқәым, абас ишәыгу ауаҩреи, ахаҵареи, абаҩхатәреи реилаӡҩа, реиларҭәа ссирк акәын, абас иҟан иԥсҭазаара. Ус иагьынхеит. Ус еиԥш иҟоу ауаа, иашоуп, имаҷуп, аха егьа урҭ ирыԥхьаӡарагьы аҭахӡам. Уи аӡәык, ҩыџьак, хҩык, ԥшьҩыкгьы ыҟазаап. Убарҭ рыла ажәларгьы еиқәырхоит, аҳәынҭқаррагьы ҟалоит, зегь ҟалоит ҳәа сара ус сгәы иаанагоит. Уажәы амыцхәны акгьы сҳәаӡом, избанзар, иаҳҳәап, ус ухаҿы узаагозар, убри аҩыза Борис иҩыза уаҩы дыҟаӡамызт. Ҳара ҳаԥсҭазаараҿ, ҳажәлар рыԥсҭазаараҿ ишԥаҟалоз? Ну, иара нас даҽа дцәырҵуазар акәхарын, даҽа иара иҭыԥ ахазы иакуп, иара иҭыԥ нызкылоз аӡәгьы дызцәырҵӡомызт. Уи иара иҭыԥ иман. Борис еиԥш иҟоу ауаҩы даныҟамгьы зегь акоуп аус иуеит, даныҟамгьы иажәеинраалақәа ауаа ирыздырҵысуа ацәаныррақәа уи иԥсра ақәӡам, еилкаауп. Борис Гәыргәлиа литературатә критик иаҳасаб, зегь раԥхьаӡагьы аԥсуа литератураҿы поетуп, поетк иаҳасаб алоуп дышцәырҵыз, ипоезиатә рҿиамҭақәа акраҵанакуеит, ипрозатә ҩымҭақәагьы убыс. Алитературатә критик иаҳасаб ала Борис данцәырҵ, ауниверситет даналга, Москватәи алитературатә институт, адунеи зегьтәи алитературатә институт аспирантура далган ихьчеит, зегь раԥхьаӡа акәын аԥсуа поема ҭҵаарадыррала иҭиҵааит. Урҭ ашықәсқәа ирыҵанакуа иара иигаз, ихадараз ҳашәҟәыҩҩцәа рпоемақәа ҭиҵааит, уаҳа аҭахымкәа, ишырҳәо, дара кәац нмыжькәа ирыгыз, ирыбзаз азгәаҭаны. Борис Гәыргәлиа уи адагьы аԥсуа литературатә критика ихы алаирхәон иҭыҵуаз аҩымҭа ҿыцқәа рыла, ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа, мамзаргьы хазы иҭыҵыз, мамзаргьы иара ус азҵаара, аԥсуа литература аҿиара апроцесс иадҳәалаз апроблемақәа ӡырызгоз астатиақәа рыла дықәгылон. Борис Гәыргәлиа ауниверситет аҿы аус аниуаз, зегь реиҳа ибзиаӡаны иҟаиҵаз ҳәа са сызхәаԥшуа, аурыс литература, аурыс классикцәа рҩымҭақәа ԥсышәала иҭҵааны арҵага шәҟәы ҟаиҵеит. Убри акрыӡ аҵанакуеит. Избан акәзар, аурыс литература убранӡа иҭбаауп, аԥсуа ԥхьаҩы иҟалап урҭ зегьы рыԥхьара имч ақәымхар, аха иҟаиҵаз арҵага шәҟәқәа рҿы аурыс литература еҵәақәа ҳәа хаз ашәҟәы ҭижьт, иара арҵага шәҟәы ҭижьт, убырҭ зегьы аԥсуа ԥхьаҩ даԥхьар, еиҳарак астудент, афилологиатә факультет аҵара зҵо имҩашьо ибоит, абарадагьы аилкаа ииашаны иоуеит аурыс литература заҟа ибеиоу, заҟа иҵаулоу. Абри аԥсуа ԥхьаҩы, еиҳарак аҵара зҵо ахьыԥшыр, дыстудентума, дырҵаҩума, иара аҵарауаҩ иакәзаргьы, уаҳа аҭахымкәа ицхраауа акы акәны иҟоуп. Борис Гәыргәлиа ицәаҩа, иҟазшьа ҷыдан, ауаҩы ииҩуаз, ииҳәоз ицқьаны, ламысла, џьабаала, баҩхатәрала аԥҵара, истатиоума, ижәеинраалоума, ижәабжьума, иповестума, зегьы рҿы инапкымҭа цқьан. Иажәа ус есымша еимадан, насгьы аԥсыуак иаҳасаб ала, патриотк иаҳасаб ала, Аԥсны дапатриот дуун. Борис иарбан аудиториазаалакгьы дҩықәгылан, Аԥсны аҿахәы иҳәон. Иахьакәызаалакгьы иага иҳаракызаап убри аилатәара, дҳәынҭқарума, деиҵбума, ддуума зҳәаз еиԥш, акы дышәо, дырҳауа, дыԥхашьа, игәаанагара иҭыҵхьааны иҳәон, еиҳарак иаԥсуара иадҳәаланы, аԥсуара ахьчара азын. Борис данҵарауаҩ духа, данпоетха акәым, абжьаратә школ аҿы аҵара анаҳҵозгьы, ииашамкәа акы ибар, афырҳәа дҩаҵҟьон. Абри игәы иамыхәаз иаразнак иҳәон ҳарҵаҩцәа рҿаԥхьа. Борис Гәыргәлиа еиҭагаҩык иаҳасаб алагьы зегь раԥхьаӡа акәны аԥсуа поет, ауаажәлар усзуҩ ԥсышәала дыҩуамызт, аха аԥсуа поет Наҳ иԥа Гьаргь, Гьаргь Чачба, убри иҩымҭақәа еизганы хазы шәҟәны ҩынтәгьы иҭижьит. Ииашоуп, Гьаргь Чачба диижьҭеи 100 шықәса аҵра иадҳәаланы, 1947 рзы, 46 рзы академик Симон Џьанашьа иҭижьит ишәҟәы, уи урысшәа, қырҭшәала иҟан, ма урыс жәеинраалақәагьы алоуп. Убри аҩымҭа убысҟан иаларшәаны еиҭаргеит Баграт Шьынқәба «Уарада» еицырдыруа, нас «Ихту асалам» шәҟәы, Қьаазым Агәмаа, убри как раз убысҟан Гьаргь Чачба уанӡа аԥсуа ԥхьаҩы диздырӡомызт, иара иԥсҭазаара рҿиамҭа ирызкны астатиа иҩит Хәыхәыт Бӷажәба, ҳҵарауаҩ ду. Убырҭқәа рыда аԥсуа ԥхьаҩы издырӡомызт Гьаргь Чачба илитературатә ҭынха. Убырҭ зегь еиҭаган ԥсышәала ирцәажәаны иҭижьит, уи акраҵанакуеит. Уи ажәеинраала мацара акәӡамызт дызҿыз, уи аҭоурых инапы алакын. Уи аҵара-ааӡара ус инапы алакын. Уи аҩызцәа бзиа ибон, ауаа дрыцныҟәон. Убри ахаршә аланы ашәҟәқәагьы дрыԥхьон ирацәаҩны. Аԥсуа қыҭа иааӡаз ауаҩы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҳәаанырцәтәи алитература акафедра напхгара аиҭон. Ари иаанаго уи ауп, уахгьы-ҽынгьы аус иуан, уахгьы-ҽынгьы интересс иман алитература, аҟазареи акультуреи ирызкны иҟаз аинформациа. Абри даараӡа аҵак аман. Аха зегь реиҳа иара иҟазара, иара идунеихәаԥшра, иара игәы ианаҳәоз, ажәҩан ианаҳәоз анааԥшыз, Аԥсны иҟаз Аџьынџьтәылатә еибашьра аан акәын. Раԥхьа иргылан ҳәатәуп, Аџьынџьтәылатә еибашьраан раԥхьаӡа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҷкәынцәа дреиуан иара иҷкәын Абзагә. Убри изкны имаҷымкәа ирацәаӡаны ажәеинраалақәа иҩит. Борис Гәыргәлиа, шамахамзар, аԥсуа Џьынџьтәылатә еибашьраан иҟаз афырхаҵара згаз зегьы ирызкны аҩымҭақәа иҩит, ирыхьӡны иҩылеит, аха иара иԥа ихьӡны иҩылаз аҩымҭақәа оумашәа аԥсы рхоуп, угәаҿынӡа инеиуеит, ухы-ужьы дыргылоит, абас изааигәаны, абас гәыкала игәыҭыӷьӷьааны иҩит арҭ ажәеинраалақәа. Ҟазшьала, уаҩрала, иҩныҵҟала дбылуан, поет дуӡӡан. Аха абри ибылра ипоезиахь ииасуан, аха ипоезиахь инеиаанӡа абжак амҩан ицәыбылуан, аха зегь дароуп, гәык-ԥсыкала иҩуаз авторын, уаҳа назҭахымыз ажәеинраала бзиақәа ԥиҵеит. Убри убриаҟара дхаҵа ӷәӷәан, убри убриаҟара игәы убриаҟара иӷәӷәан, иҷкәын агәылымҵәах ақәрахьымӡа даныршь, мызк ҵаанӡа Амрагыларатәи афронт аҿы дахьыҟаз, акопақәа рҿы днеины аҷкәынцәа ажәеинраалақәа дырзрыԥхьон, ргәы азыҟаиҵон, ажәеинраалақәа иҩуан. Есаашәартә сажәа. Скалам скуп, сқьаад сымҵоуп, саргәаҭеиуеит ажәа. Аԥсынтәыла ҳақ саҵоуп, иауам сымгәжәажәар. Азқьышықәсақәа ргәаран дууп, иргәылгоуп зегь шьамҩа. Урҭ сара сгәы рыладууп, иандырцәаакуагь сӡамҩа. Азқьышықәсақәа рыҵахьтә иаауеит сыжәлар рықәра, рцәаҩа. Азқьышықәсақәа рыбжьы гауеит аԥсшәа слымҳа инҭаҩуа. Азқьышықәсақәа рҿала ицәажәоит снышәнап сара схаҳәқәа. Адунеигьы адацқәа калжәоит игылар, са исызхьамҳәкәа. Амала адунеигьы иамоуп ауаатәыҩса ахьызҳәо. Зхатәы мацарак згьамоу, ҽаӡәы ибзырӡы ззымҳәо. Аԥсуаа рзын ашьа зҿыҵуа, аԥсуаа ршьамҩа ацрымҵуа, згәымхарақәа еснагь ирҿыцуа, ауаҩра иацәхьаҵуа. Урҭқәа збо, урҭқәа здыруа адунеи аҵеира, стәылақәа ԥсычҳара зныруа ауаҩра ашҟа рнеира алзыршауа адауаԥшьқәа роуп иахьа Аԥсны ҿызхуа. Сыдгьыл иқәлаз амаҭәаԥшьқәа рыжәла стәыла ианызхуа. Урҭ аԥсуара агәашьақәа, Нарҭаа рыхьӡ шьҭызхуа, ҳа ҳҭоурых мҩа иашақәа рцарҭа хсаала ҭызхуа, урҭ Аԥсынра ӡыргоит, иқәырҵоит ахьышьҭра, џьаҳаным цҳагь иқәыргоит Нарҭаа дуқәа рышьҭра. Урҭ роуп хыла саргьы изыскуа есаашартәи сажәа, сыԥсатәыла иазку русқәа ишраҭо сызцәажәа. Апоет Борис Алмысхан-иԥа ихы идыруа даныҟала инаркны далагылан аԥсуа жәлар рыуаажәларратә политикатә ԥсҭазаара аилашыра. Аинтеллигент иажәа ахьаҭахыз иаразнак днеиуан, иажәа ԥҟан, ишәан, изан. Иуаажәлар изыӡырҩуан. Иара иарбан милаҭзаалакгьы инхозароуп рқьабзқәа рҵасқәа рыла ҳәа иԥхьаӡон. Аԥсны аинтересқәа аныхьчатәыз раԥхьа игылаз дреиуан. Игәы иҵхон иуаажәлар рԥеиԥш аԥсшәа алахьынҵа. Иҳаракын иуаҩра, иаԥсуара, иҩызара бзиан, дуаҩ иашан. Уи зҩыдан, уҩныҵҟала деизакын, адунеи азын, адуаҩра азын. Ну, сара иашьак еиԥшҵәҟьа бзиа дызбон, иаргьы убыс бзиа сибон. Абри дҭахараны даныҟаз, абас 10 мш шыбжьаз ҳаиқәшәеит ақалақь аҿы, иара улафахәы иоузаап иара. Иҟоу асҳәап иҳәан, ана Руслангьы дааиуеит уажәы, иҳәеит, Руслан Қапба изын. Абра ҳнеип, иҳәеит, Нарҭаа рҿы ҳлатәап, иҳәеит, ҳазхарагьы ҳаицәажәап, иҳәан. Ҳнеин ҳтәан, ҳаибаныҳәеит, краҳҵеит, краажәит, ҳаҷкәынра ҳгәалаҳаршәеит, алаф ҳҳәеит, ҳгәырӷьаҵәа, нас иара дыҩгылан, илашәхьан, аха сара Кәтолҟа сцоит, иҳәан, Кәтолҟа дцеит. Абри убысҟак, абри аԥсышәала иуҳәозар, аџьакультура убысҟак илан, амала ҳәа сааҭбжак дирӡомызт. Абра дааны алекциақәа дрыԥхьон, Кәтол дцаны инхара дахәаԥшуан, убырҭ зегьы-зегьы ҟаҵаны, иҽырхашәаланы арҿиара ус аҿгьы иџьабаа ибон. Апоезиа аҿоума, апроза аҿоума, аҿар рааӡара аҿоума, ауниверситет аҿы аус ахьыуаз, иаарту аинститут аҿы аус ахьыуаз, алекциақәа рыԥхьароума, арҵага шәҟәқәа рыҟаҵароума, акаамеҭ аџьабаа дуӡӡа ибон, иааџьоушьартә сара уи санхәыцуа, абри иареи сҩызцәа гәакьақәа Сергеи рыцҳа Зыхәбеи аԥсра лакҭа дышҭаԥшуаз, уахгьы-ҽынгьы, дыԥсаанӡа хәымш-фымш шагыз статиа дуӡӡак ҩнышьҭеиҵеит. Борис Гәыргәлиа даара згәы разыз уаҩын. Иахьеиԥш исгәалашәоит, Ҭырқәтәыла ҳаҟан иареи сареи, делегациак ҳаланы, 1991 шықәса рзы. Убри аделегациа ҳацны Ҭырқәтәыла ҳахьнеиз, ҳахацәақәак ҳардырырц ҳааигәа инеит. Сара сгәыргәлиоуп, иҳәеит аӡә даалҵын. Борис уаҳа дымхәыцӡакәа инапы иахаз ахьтәы сааҭ аахихын, инапы ианиҵеит цқьа еибадырраанӡа. Изхысҳәаауа уиоуп, даара дуаҩы разын. Ахаан аҩыза иуал сшәоит ҳәа дыҟаӡамызт, ахаан узхара ҟалеит ҳәа иҟаӡамызт иҭаацәараҿы унеиргьы. Избан акәзар, иԥшәма ԥҳәыс лоума, иҷкәынцәа роума, зегьы ԥсуа ҵас, ԥсуа ламысла ргәы ҭыӷьӷьааны аԥсуа иԥыло убыс иааӡан. Борис Алмысхан-иԥа Гәыргәлиа ҩызак иаҳасабала дзыԥшыз убриоуп, мааҭк иџьыба иҭазар, убри уҿамҵакәа дуԥырҵын дцомызт, убас дыҟан иҩыза. Абра аӡы уҭал уҳәар, аӡы рҽыналаԥалон аҩыза иаҟақәала изыҳәаны, аԥсуара азыҳәан Борис иҩызарагьы иуаҩрагьы еицнаргоны, еиԥш еицназгоз дмаҷын. Гәыргәли Борис дарӷьажәҩаны дивагылан арҵаҩи ааӡаҩи Чычыԥҳа Нели. Лара акыр шықәса аус луан Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Дара ирааӡеит хҩык ахшара, рыҷкәынцәа Ахреи Абзагәи рыԥҳа Адеи. Ада Ешаа дырҭацоуп. Ешба Беслан иԥшәмаԥҳәыс лоуп. Дара ирааӡоит ҩыџьа ахшара. Бориси Нели рԥа аиҳабы Ахра иԥшәмаԥҳәыс Берзениаԥҳа Саидеи иареи хҩык ахшара рымоуп. Рԥацәа Алхас, Абзагә, рыԥҳа Амина. Ахра агәамбзиара иахҟьаны иаамҭамкәа идунеи иԥсахит. Рԥа аиҵбы Абзагә иԥсадгьыл ахьчара ихы ақәиҵеит. Уи жәамш заҵәык роуп дахьзеибашьыз, аха ифырхаҵаратә хьӡы ижәлар рҭоурых иазынхеит, ианашьоуп Леон иорден. Абыка иаҳасабала илышәа цәгьаӡамызт. Ахәыҷқәа енагь иреиҳәоз: абааԥсы, шәхатәы бызшәа, шәхатәы бызшәа, ԥсышәала шәцәажәала, абри акәын уахгьы-ҽынгьы дызлацәажәоз. Шәшыҟалаша, Аԥсынра бзиа ишыжәбаша, аԥсуара бзиа ишыжәбаша, уахгьы-ҽынгьы убри акәын ҭаацәа ҳаилатәар дызлацәажәоз. Убри азы акәхап ҳаҷкәынгьы аибашьра аныҟала зегь раԥхьа ихы зақәиҵаз. Иԥсадгьыл бзиа ибеит, хамеигӡара аҽныҵәҟьа дгылеит. Илшоз ала деибашьит, ҳаимырԥхашьеит. Иԥсадгьыл ишилшоз ихьчеит, ихы ақәиҵеит. Аибашьра анцоз зегь раԥхьаҵәҟьа аҩны ҳшыҟаз телевизорла иаҳбеит, Арӡынба ирылеиҳәеит: шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, иҳәеит. Абзагә убысҟан дтәан акрифарц даҿын. Иҿаҵа амихын, крысфоит ҳәа дшаҿыз, шәнеибац, шәнеибац, аԥсуаа рыҷкәынцәа, аибашьра ҟалеит ҳәа Арӡынба данықәгыла, иҿаҵа иаамихыз инықәиҵеит ашьшьыҳәа. Уара, акрыфа, Абзагә ҳәа сихьынҳалт, санымз икрифар сҭаххеит, мама ииҳәо маҳаӡои, иҳәан, ҳара аԥшьбатәи ахаларҭаҿ ҳанхон, амни ақәгыларҭақәа, амардуан аҟынтәи, аԥшьбатәи аҟынтә дыԥаны, аҩбатәи аҿы днеиуан, убыс дылбааит. Уи нахыс дсымбаӡеит. Ихәы ҟаҵаны, имыхьшәашәандаз ҳәа апокрывалақәа ирылаҳәаны, ахәыҷқәа ирыҵаҵаны, абалкон аҿы сықәгылан, иахьа хәлаанӡа ԥенџьыр дскылԥшуан, арҭ иҩызцәа дшыҟамыз анраҳагьы иааҵагыланы, Титнели Абзик даахьоума, уара шәа шәами дызцыз, шәара дшәыцӡами? Уи нахь ԥшыхәра дцан, зны Тҟәарчал дыҟан рҳәон, зны Афон дыҟан рҳәон. Дышҭахахьаз рдыруан, аха са исарҳәаӡомызт. Борис Алмысхан-иԥа иҷкәын аиҳабы Ахра иаб иеиԥш апоезиа дазааигәан, данхәыҷыз иҩуан ажәеинраалақәа, аха 10 шықәса анихыҵуаз дзықәшәаз амашәыр иахҟьаны, иблақәа цқьа ирымбо даналага, бжьыла иҭаҩуа далагеит. Даныхәыҷыз Ахра ажәеинраалақәа иҩуан, зны урысшәала далагеит аҩра, ирацәангьы иҩны иман, иаб дизаԥхьон. Даара иара дызлахәыҷыз ала акәымкәа, ибзианы иҩуан, аха ами урысшәала изуҩуеи, аԥсышәала изумыҩуеи ҳәа аниеиҳәа, даҟәыҵын, нас аԥсышәала далагеит аҩра. Сара сҷындаратәуп. Сара сқыҭа иара итәушәа иԥхьаӡон, сара сқыҭа Ҷындара ҳәа убыс ажәеинраала азикхьан Ҷындарагьы. Дыхәыҷы дҟәыбҷан цәгьалаҵәҟьа, иара дызлахәыҷыз ала акәымкәан, ажәеинраалақәа ажурналқәа ргьы ирнылахьан иажәеинраалақәа. Ажәҵысгьы иазикуан, зегьы ажәҵыс. Абри аԥсабара иазикуан ажәеинраалақәа. Иаб игәаԥхон. Иара иабгьы зны-зынла, са иахьысҳәо иԥшӡам, аха даара дхәыҷ ҟәыбҷан. Даниазҵаауазгьы ыҟан, Ахра, угәы ишԥаанаго убри баша? Ииҳәоз дақәшаҳаҭхон иаб, убри аҟара дхәыҷ ҟәыбҷан. Иуадаҩуп адгьыл ԥшӡа ақәынхара, иуадаҩуп, аҩыза ухаҵкы, аха дарбану изымч ақәымхара, сара саргәамҵуеит ҽакы, сара сабацәа иит абри адгьылаҿ, уи иагьахҭнырҵеит рыԥсы, сара сабацәа рыдгьыл рыԥсықәара сымыргеит рыхьӡ ахҵаны, урҭ рыбаҩқәа ыӡыртә санныҟәара, сыблақәа цап иҵәаны. Иуадаҩуп адгьыл ԥшӡа ақәынхара, иуадаҩуп, аҩыза ухаҵкы, уи аҵеира сымч анақәымхара, иуадаҩхоит бгыларц сыцкы. Чычыԥҳа Нели апоет иԥсҭазаараҿгьы ирҿиараҿгьы дыцхырааҩ дуны дивагылан. Жәеинраалак аниҩлак иааганы илирбон, џьара ажәак иԥсахырц иҭахызар длазҵаауан. Иаргьы даара пату лықәиҵон. Ишәҟәқәа анҭыҵлак, иақәыҩны илиҭон есымша. Ишәҟәы «Сылҩаҵә ахьҩеиуа» анҭыҵ, абас ақәыҩны илиҭеит. Бзиа ибон иара ажәеинраала, иҩны даналгалак, Нели, баатәеи, сыбзаԥхьоит, иҳәон, даԥхьон. Ну, сара закәых издыруаз, аха ажәак џьара даҽакала исзыԥсахыр, убри иара идикылон. Абри иашаны иазгәабҭеит, иҳәон, идикылон исҳәоз. Иҟан, иҟан убри аҩыза аамҭақәа, абри шԥаԥсахтәу аниҳәозгьы ыҟан. Уи сара сеиҳа иара идыруан зегь рыла, аха акы анигәаламшәоз ыҟан, абри шԥаԥсахтәу аниҳәалак, саргьы стәала акы ансгәалашәоз ыҟан, идикылон ажәа исҳәоз. Иара зегьы дырхьӡон. Дунеихаан аказын абри сзыҟаҵом, абри сылшом ҳәа мап имҳәацызт. Ахәыҷык иеиҳәома, дук иеиҳәома, убри иарҳәоз зегьы наигӡар акәын. Ус цәала-жьыла убыс дшан иара, мап аҳәашьа издырӡомызт. Аицынхараҿы иҩызара даара ибзиан. Ус уаҩы ҟазшьала иара дуаҩы ҟәымшәышәын. Дунеихаангьы акгьы умеикӡомызт. Иахьа акы уҳәар, убри илымшозаргьы илиршарц далагон. Хаан акы мап ҳаиҳәаӡомызт. Ааԥсара иқәымызт, тәамҩахә имамызт, уаха асааҭ 3-4-нӡа дтәаны дыҩуан, даԥхьон, ажәеинраалақәа иҩуан. Сыҷкәынцәа ҩыџьа анцәа исымихит, аха амаҳә бзиа дсиҭеит, дегьҷкәыноуп, дегьмаҳәуп ҳәа абас изиҳәон Бесик изын. Деигәырӷьон, иҷкәынцәа реиԥш диԥхьаӡон. Нели Александр-иԥҳа иҟалҵаз аҳәарала, Борис Алмысхан-иԥа идунеи аниԥсах ашьҭахь, апоет Геннади Аламиа еиқәыршәаны иҭижьит агәалашәарақәа реизга «Амҩа ааихиҵәар, аҩны днеиуан» ҳәа захьӡыз. Ииашаҵәҟьаны амҩа ааихиҵәазҭгьы аҩны днеиуан, аха дахьымӡеит, машәырла иҿахҵәеит иԥсҭазаара, амҩаду аихҵәара дахьӡаанӡа. Агәыӷра сыман, ашҭа сҭыҵит, шьыжьымҭан, агәыӷра шсымаз ашьха схыҵит, сҭыст аԥсҭа, агәыӷра сыӡырц аԥсык сыгхеит, мҩабжара, ала рзыҳәан агәы сықәхеит, уа сара, егьа сгәаҟзаргь еиқәхаз сгәыӷроуп сымч зырха, аԥсҭазаара цәызмырӡыз, сымӡырха. Аха сара исҳәарц исҭаху, ауаҩы сықәраҿы ауаҩы данааилак, аума, иҩыза ахәыцрақәа анизцәырҵуа сыздырам, аха абри ҵаа ԥҽыха дук уқәгыланы, океан дук ухушәа, абас ахәыҷы ҽыҭ-ҽыҭла иамҩа ианы иҟам, ҽыҭ-ҽыҭла иамҩаруа, ҽыҭ-ҽыҭла иамҩаруа уанааԥшлак, аӡаҵа уларадагьы умбо, уара дҭацәны, анахь иҭацәны, егьи абас иҟоу, цәаныррак, ибзиам цәаныррак ыҟоуп ауаҩы данцо, насгьы иԥсабаратәны уи иԥсҭазаара иԥсахзар уи даҽакуп, аха иԥсабаратәым ала, аибашьроума, даҽакума, даҽакума, ҳара аԥсрақәа Анцәа иџьшьаны ҳамышьцылаӡац, аԥсра уашьцылар уи зегьы иреицәоуп. Абри ҳзықәшәахьоу аԥсрақәа зегьы-зегьы ԥсабаратәым ауп, аибашьрагьы ԥсабаратәым, иара дзықәшәаз амашәыргьы ԥсабаратәым, уи зегьы-зегьы иара дахысыр акәхеит. Иԥсабаратәны иҟоу аҟны уи ҳа даҽакала узыҟоуп, уи Анцәа иишаз Анцәа дигоит ҳәа акы уҳәап, ҽакы уҳәап, аха ари избан ас изыҟалеи ҳәа абарҭ азҵаарақәа даара ауаҩы дыргәаҟуеит. Сара абра аԥхьажәа, абри амҩа ааихиҵәар аҩны днеиуан ҳәа абас хыс измоу, аԥхьажәала иаатуеит абри ашәҟәы. Убраҟа изҩуагьы, изызҩуа убри ауп. Абри ауаҩы ус иҟаиҵеит, иԥсҭазаара ус ишьақәиргылеит. Иҩны, абри иахьа иҷкәынцәа ҩыџьа ахьжу, иԥшәмаԥҳәыс сааҭк акәын зхала инимыжьуаз ахь лхала уа дахны, иаргьы иҷкәынцәа дрышьҭалан уа, уи ашҭахь днарго. Ус амҩа изихҵәазҭгьы, нас ишыҟалаз рдыруеит ари иазыӡырҩуа. Амҩа изихҵәазҭгьы аҩны днеиуан ҳәа уи днеиуан, иара днаргеит. Абас ианыҟалахгьы иԥсҭазаара убра, сара ус исҭахуп, убра зегьы иаҳҭаху убра иашьцәа нхоит, иашьцәа ирхылҵыз ыҟоуп, иара имоҭацәа ыҟоуп, иԥҳа, ажәакала, ҭаацәара инхаз зегьы-зегьы абри иара ибарц шиҭахыз, аҩны дахьзымнеиз, аҩны аҟны аԥсҭазаара ыҟазарц сҭахуп. Иҩызцәа иахьыргәалашәо гәык-ԥсык ала дызусҭалак аӡәгьы мчыла абра цәаҳәак аӡәгьы имыҩӡеит, ирҭахны изҩыз роуп. Ақәа леиуаз, асы леиуаз даауан. Ари аныҟалоз аҽны ақәа кыдҵәаны илеиуан, ԥшьаша ҽнын. Аашара хәаша еиҭа алекциақәа иман. Уара ухы умцан ҳәа иарҳәеит, аҩны иарҳәеит, иҩызцәа иарҳәеит, иԥылаз зегьы. Аха имуит, ддәықәлеит. Кындыӷ даахысын, Тамшь дналагалон еиԥш аҭел дысзасит. Нели, 15 минуҭ рышьҭахь аҩны сҟалоит, иҳәеит. Саргьы сыԥшын афатә ҟаҵаны дааир крыльца ҳфап ҳәа. 15 минуҭгьы ҵит, 20-гьы ҵит, дыҟам. Ус сышԥшоз еицырхәхәа егьахьраҳаз сзеидырхуа. Минуҭк акәхеит, 20 минуҭ рыла дҟәыбаса дрыманы иҵагылан, дрыманы иаакылсит. Слахьынҵазар акәхап. Гәыргәлиа Борис иԥшәмаԥҳәыс Нели Александр-иԥҳа ҩыџьа лыҷкәынцәеи ларӷьажәҩеи шлыгхахьоугьы, насыԥ змоу андууп ҳәа лзуҳәар алшоит. Аџьџьаҳәа дрылоуп лмаҭацәа хәҩыки урҭ ирхылҵыз ахәыҷқәеи. Бориси лареи рмаҭа Алхас иҷкәын хәыҷ Борис ихьӡуп. Ари ахәыҷы дихьан Борис Алмысхан-иԥа иԥсы анҭаз. Апоет имаҭа Амина Гәыргәлиаԥҳа лабду зегьы дреиӷьылшьон, дизааигәан. Лара лабду ирҿиамҭақәа даара дырхӡыӡаауеит, ҿырҳәала илдыруеит иажәеинраалақәа. Сабду Борис Алмасхан-иԥа Гәыргәлиа дпатриот дуун. Уи илаз рацәан, раԥхьа инаргыланы аԥсуара, аламыс, ачеиџьыка, аԥсуа бызшәеи аԥсуа жәлари рзыҳәан адәы дықәнаҵы дықәԥон. Сабдуи сандуи реизыҟазаашьа, рхымҩаԥгашьа, рдунеихәаԥшышьа, рыбзиабара сацәыԥхашьаӡом уи ажәа аҳәара, акалашәа иҟан. Сара сзы дара еснагь инхоит ҿырԥшыгас. Уи аҽныцәгьа ахаан исхашҭуам сара. Сан дысзаасын аҭел, ну, дышҵәыуоз лыбжьы саҳаит. Мама, ибыхьи санлазҵаа, дадуа дыԥсит, лҳәеит. Дадуа дыԥсит анылҳәа, раԥхьаӡа схаҟны иааз, дадуа игәы аангылан дыԥсит ҳәа. Ахаан схахьы иасымгаӡацт, ԥхыӡлагьы избазҭгьы иџьашьахәаны избон иара илахьынҵаз, иара. Сабду сара цәгьала бзиа дызбон. Саб даныԥсы ашьҭахь, иара сара сзын абысгьы даҟан, абду еиԥш дыҟан. Сара сзы иара дыҟанаҵы, сара сгәы дуун, иагьҭынчын. Даныҟамла, са сзы сыбӷа ԥҵәазшәоуп сгәы ишаанаго. Иара дуаҩы разын, сацәыԥхашьаӡом аҳәара, ауаҩы лаша, зылақәа еснагь иччоз, збаҩхатәра бзиаз, згәы дуз, ахәыҷқәа инаркны абыргцәа рҟынӡа рпроблемақәа еицеиҩызшоз уаҩын. Шәеиҩызцәазма иареи бареи? Раԥхьа инаргылан ҳаиҩызцәан. Ҳара есымша алаф ҳабжьан иареи сареи. Акалашәа бзиа дызбон. Иуадаҿы ацәашьы акын ишаанӡа. Уара, даду, абри сыҽны иҟауҵои, убра утәаны? Иҟасҵои, сурокқәа ҟасҵоит, иҳәон есымша. Убри 40 шықәса алекциақәа дрыԥхьон. Ҽыцәа акы аҵеиҵон. Сара сҭаацәараҿы зегь бзиа избоит, аха сабду даҽакала бзиа дызбон. Уи еснагь сгәы дҭоуп. Сгәы иҭоу рацәоуп, аха зегьы сзыҳәаӡом. Иара инимҵаз аԥсуа жәлар ианырҵааит. Ахаан аибашьра ҟамлааит. Хашҭра рықәымзааит ҳаԥсадгьыл азы ашьа казҭәаз. Дадуа, ҳаҟанаҵы угәаларшәара ҳацзаауеит. Сара цәгьала бзиа избоит иажәеинраалақәа, аха иажәеинраала Абзики Нануи Дадуи рҵыхәтәантәи реиԥырҵра иадҳәаланы ажәеинраала иҩит, Ани аԥеи ахьӡуп. Убри иажәеинраала са сзы ҵара даара аҵакы ду амоуп. Ашьа арҵәра ҳалагылоуп, аибашьра цоит сан, џьара рыцҳарак умыхьзааит, сара иԥсыша нан, адҵа ҳарҭеит ҳаиҳабыра, Аҟәа нҳажьроуп сан, аибашьраҟны адҵа закәануп, иауразеи, нан, хәыҷ гәарҭак ҳамӡырха иҭагылоуп урҭ, рыцҳами, сан, абыргцәа ҳаҟоуп, ҳархылаԥшуеит урҭ, урцәымшәан, нан. Ҳабла ишабоз аԥсшьацәа ршьит ақәылаҩцәа, сан, абџьар шәкуп, ишәмышьҭындаз, шәара шәшьоуцәоуп, нан. Урҭ џьаҳаным идәықәаҳҵаз рцынхәрас ааиуеит, сан. Саби бареи Аҟәа шәалган шәызгарц са сааит, сан. Уаби сареи ҳаҩны ҳаҟоуп, џьаргьы ҳцаӡом, нан. Ҳара иҳақәлаз ақәыџьмақәа шәрыцҳаршьаӡом, сан. Ақәыџьмақәагь лажәлоуп, лажәҵас руахҭа ҟалоит, нан. Сыԥсы ахыбжьоит, зылаӷырӡқәа заанкылаӡом, сан. Уара ухаҵоуп, абџьар укуп, ҳаумырԥхашьан, нан. Сыҟанаҵы сыхгьы сеигӡом, даргьы сшаҭом, сан. Сыҷкәын, ухы уеиҷаҳала, уангьы дрыцҳауп, нан. Хақәиҭрада аԥсҭазаара зхәарҭоузеи, сан? Ахақәиҭрагь уара иузааи, изусҭаху, нан? Борис Алмысхан-иԥа игәалашәара иҩызцәа рзы хашҭшьа амаӡам, иԥсы ҭоушәа ауп ишихцәажәо дара, иара ианилацәажәо. Борис Кәыркәлиа сара сгәалашәараҿы даанхеит дуаҩытәыҩса дуны. Дпоет дуны зегь раԥхьаӡа иргыланы, аха апоетрагьы ауаҩрагьы аницу иаҳа дҳаракхоит ауаҩы. Абас дуаҩ дуны дынхеит, дабжьагаҩ дуны дынхеит. Уи амҩа уқәиҵар илшон. Абас уаҩык иаҳасабала, ҩызак иаҳасабала, аиашьара узызуша аӡә иаҳасабала убыс дынхеит сара схаҿы. Аиҳабы дизыӡырҩуан, иҽкажьны аус иуан, даара деиҿкаан, илымшаша илиршон. Аенергиа дуӡӡа гарҭа змамыз абрахь иҟан, абрахь ицәыригон зегьы. Иҟаиҵараны иҟаз аҟара иҭаиҟаиҵон, иқәра ишыҟаз, даҽа 10-15 шықәса усгьы дцон. Борис Алмысхан-иԥа аԥсуа жәлар рҿы ргәалашәараҿы дынхоит, иаԥсоу ҵеи дуны, дышәҟәыҩҩны, дҵарауаҩны, дуаажәларратә усзуҩны, дпатриот дуӡӡаны. Борис иҩызцәа аҵеицәа Анцәа Аԥсынра иҭалааит. Урҭ иҩызцәа аҵеицәа гыланаҵы Аԥсынреи аԥсуа жәлари аԥсуа доуҳали еснагь рыԥсы ҭазаауеит. Борис дзықәкны дынхеит дуаҩны, дпоет дуны, ажәакала, еилазыӡырҩуаз урҭ аҟазшьа бзиақәа, ауаҩы дызлауаҩу, абри аҵла дызлеиԥшым, даҽакы дызлеиԥшым. Абарҭ аҟазшьақәа зегьы-зегьы еилаӡҩаны, убри далаҟан, убри ауп. Изакәызаалак акы, ишԥасҳәо, ани аскульптура зирымҳәо, ахаҳә имыцхәны иамам уха рскульптурахоит ҳәа. Уажә Борис ихаҿсахьа, Борис итәы уаҟоуп, иарбан имыцхәны иҟоу ҳәа акагьы ыҟаӡам, иара дышиашоу зыԥсы ҭоу абас иҟоу скульптураны убас дагәылагылоит, убас дагьынхоит ҳаԥсҭазаараҿы. Абас дынхеит. Сгәалашәараҿы ҳәагьы аман, сыԥсҭазаараҿы. Гәалашәара иманы ҳәа ануҳәалак, хәыҷык аганахь дныжьны, уара даҽа дунеик аҿыгьы абас ус акәымкәа, сыԥсҭазаараҿы ус дыҟоуп, ус дагьынхоит. Сыԥшьаҭыԥаҿ аныҟәара мариахар, иагхап саԥсуара аныҟәгара сымӡырхар, сыԥшьаҭыԥаҿ амцқьеи ажәа ҳаракхар, зылԥха ҳаура игәыхьшәашәа уи иаҳар, сыԥшьаҭыԥаҿ сара сашәа анумаҳа, исзууазеи аԥсы хьшәашәа? Сыԥшьаҭыԥаҿ сажәеи суси еивнагар, усҟан ибжьаӡит, имҩасит са схабар. Сыԥшьаҭыԥаҿ сара саԥсуара анугәаԥха, иҭубаап аԥшәмара сымӡырха. Апоет, апрозаик, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Гәыргәлиа Борис иԥсҭазаара зегьы азкын аԥсуара аныҟәгара, аԥсшәа амырӡра, аԥсадгьыл абзиабара, ижәлар рԥеиԥш азхәыцра. Иахьа имӡырха, иҭаԥшыз игәаимҭар залшом иара иԥсы анҭаз илаиҵаз ажәла ишазҳауа. Игәараҭа зырлашо ихшара ирхылҵызи урҭ ирхылҵыз ахәыҷқәеи раԥсшәа иахӡыӡаауеит, рабду иԥсҭазаара зызкыз рдыруеит, ирҿиамҭақәа рыхьчоит, абиԥарақәа ирымардоит. Иабду ду ихьӡ захьӡу Борис хәыҷы ԥшьышықәса роуп ихыҵуа, аха ҿырҳәала иҳәоит апоет иажәеинраалақәа. Иахьа сыҟам амцамбала, сыҟам чала-жьала, аха усҟан зегьы соуп, соуп гәыла-ԥсыла. Савасит Аԥсны, аԥсуак иҩны, адунеи сапанысхауа сыҩны. Иҟамзар ҟалап ари еиҳау насыԥ адунеи аҿы апоет изын, иҟазара иеиҵагылоу абиԥарақәа анаҿлымҳау, ианимырдо.